Шолақтан Османлы Байлыбек жеңіске болды. Бөлгілімге Иса Олайбек, Езилов Али келсін. Амир Емине, Динги Бетлешке, Дайорто Сомни, Токсон Чити, Кладжам Сомнаве, Токтаналиев Айбек, Крысалиев Алишер. Бірге Емине, Динги Бетлешке, Сатыбаев Адер, Абалдиев Залқарбек Дайтос. Кейінгі бетлешке 97 килограмм салмақты дайындырауыз. Тоқтағалиев Айбек, Рысалиев Алишер. Центр блю. Тенишке 86 килограмм салмағында Рахимов Бекзат ие болды.